Tơ ni lo kon ho. Gamleng a chi ho na. Galkap ho, ma ho, galkap ho. A zi um lo he. Hoi dan za ga. Video bo la lim ka kam sam. Ta ba mo. Tuni a ka kon na diu ama hi. Nungah pen fel pen. Nai ma. Fel pen. A dang pen. No nol pen. An ha hai tai ziam na ba. Hei, ka phun na da. Jinei nuam am poi. Ka jinei ka kisi e. Jinei lo lai ho ding a pin sei dham. Bola hin ko. Ki man kin de bilang. Service nei ti ki chiang ta.